4 kilometer guys. Nakakapagod na. Lipaw. Kita nyo yun guys. Magpayang. Malapit na tayo sa Magpayang. Kunting kimbot na lang guys. Baba. Hello Magpayang. We're here now. Pero kailangan ko ng tuba. Tuba. Joke lang. Joke lang. Water ang kailangan ko. Hey, Magpayang! Hello! Kaway-kaway! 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 Ipang kapoy. Eh, gundi. Yeah.